Haimena je tingchua ma i, zai haimena je Zeme ma nsa ge kelum, zai namai kepeikeu hezie 30 tingkum 2023, dam mai tingchua kedeirei nsa Zeme kuâ gene paulia gai ra de lei. North East State Manipur ge hezat kena kage kakleube patbe lam gene Indiaram gu Union Home Minister Amit Shah state ge mbeikeu gai rabe mai suage tat tibe ntak mai tingchua sun nchat 2 ze minute 40 aigumbe hige Kuki hênamkiangna sipaime zene Manipur Kakching District Sungnu keloa ge kanggi de lei ze kacheu de lei. Zai chige Kuki hênamkiangna sipaime benai Indiaram gu sipaime kage kakleube pat ze kat-kat ze gimi kap kaheleibe gene Sungnu keloa ge bamme civilianme anui gumme mina hang medaime chai, zai Indiaram gu commando sipaime mina hangna chai di, zai mina hang 12me du kahezam de lei ze kacheu de lei. Zai Manipur Kakching District Sungnu keloa ge bamme ne sa ze hezat kena kage kakleube patbe ting ge ze Kuki hênamkiangna sipaime ne penui ram Sungnu keloa ze nggi ra hangge hing ze bam de lei ze kacheu de lei. Zaine Sungnu keloa taige bamme Kukime benai ngkime ai Sungnu keloa ge bam mâ kat-kat ze nggi mak ra hangge, zai desie ze lung ze bam ra sam hatlube barau du raukeu loi di kau de lei ze kacheu de lei. Kagene nzenai tat tibe ntak mai tingchua sun nchat 2 ze minute 40 aigumbe hige Kukime nai ngkime Sungnu keloa ge bamme sam hatlube barau raukeu nibe ze Kuki hênamkiangna sipaime ne Sungnu keloa ze nggi beibe ziegene chigene seu ze tewpang ne lei ze kacheu de lei. Zaine Sungnu keloa ge Kuki hênamkiangna sipaime ne keloa gua gu ze zai kanggibe gene zai keloa hemi tuabe gene Sungnu keloa ge kelak rengeu riâ hemi ne ruto ni de lei ze kacheu de lei. Zai chi runne mak ze Sungnu keloa ge bamme ngkime ne du penui ra ta ze Kuki hênamkiangna sipaime ne chipau Sungnu area ge bamme Kukime nai chi Sungnu keloa ge bamme ngkime kage desie ibe tew lube kat-kat ze nggi mak ra hangge Kuki hênamkiangna sipaime ne tewpang nibe ziegene Sungnu area, Sungnu keloa gu area ning ge bamme Kukime keloa du hemi ne du ruto de lei ze du kacheu lei. Zai Indiaram commando sipaime ne chi Sungnu keloa ge Kuki hênamkiangna sipaime je guato ne ra hangge gimi kap kak de lei ze du kacheu de lei. Kagene Kuki hênamkiangna sipaime je chi Sungnu keloa gene tat mbia ma lei ze sa lei. Zai ma nsapaume ne sa ze chi Kuki hênamkiangna sipaime bau ze training pei mi sang lube zai chipaî i ga kesangbe lei ze sa lei. Zai chige Kuki hênamkiangna sipaime mi hangsame ne kedeu kedeu kapduibe pie lu ze kabe sniper du tei, zai ne nggi ra hangge drone pe peirei limrobe du tei de lei ze du kacheu de lei. Zai chige Kuki hênamkiangna sipaime benai Indiaram commando sipaime Sungnu keloa ge kat-kat ze gimi kap kak ze kanggibe ze nchat ka 12 gum ze kaherei de lei ze sa lei. Zai Manipur Imphal East ge du Indian Army sipaime ne ngkime hênamkiangna sipai mina hangchumme je nim de lei ze kacheu de lei. Zai chi ngkime hênamkiangna sipai mina hangchumme dagene hereime ro nimpatbe ze gimi INSAS rifle katbe gu magazine kat zaine pecheu cheu riakseruk 5.56 mm zaine bomb Chinese hand grenade zai number sei ze bomb puakpatbe detonator kacheube kat nimpat de lei ze kacheu de lei. Zai PRO Defence ne sa ze ngkime sipai mina hangchum ze nimpatme bau ze chuna Manipur Policeme dage pei gai ne lei ze kacheu lei. Zai Manipur State ge hezat kena kage kakleube patbe lam ge nguampau ra hangge Indiaram gu Union Home Minister Amit Shah nzenai kepeikeu zie 29 tingkum 2023 hemamai ge wangkeu chang gai ze Manipur State gu Chief Minister N Biren Singh benai Union Minister of State for Home Nityanand Rai kacheubepeu zaine Manipur State ge besuitewme ramme ne ngau hedau gai de lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram gu Union Home Minister Amit Shah Manipur State ge wangkeu chang gai ze Manipur State ge chuna hezat kena kage kakleube nto bibi ze bambe ziegene zaine hezat kena kage kakleube ze patbeibe ziegene sipaime gekie ze pechu reigua de lei ze kacheu de lei. Zaine Assam Guwahati Jalukbari area ge nzenai kepeikeu zie 29 tingkum 2023 hemamai ge Assam Engineering College ge engineering kakedeime leisiname gu gari accident tewbe gene engineering kakedeime mina hangsename chai di zaine mina hangserukme kahezam de lei ze kacheu lei. Zaine local chige bamme ne sa ze engineering kakedeime bau gu gari accident tewbe ze nzenai tingchu sun nchat 2 aigumbe hige lei ze kacheu de lei. Zai chige engineering kakedeime leisiname bau ze gari i kakesangbe Scorpio gari gene tebeitew de lei ze sa lei. Zai chige gari kakereibe peu ze kerei wang lak tibe ziegene pehia ge pickup van gari bambe ge gi gai lu ze penui gu gari ze accident tew de lei ze sa lei. Zai ma nsapaume ne sa ze chige engineering kaketeime leisiname mina hangkereume bau ze Scorpio gari gene tebeitew de lei ze kacheu de lei. Zai chige accident tewbe gene engineering kaketeime Scorpio gari ge chume mina hangsena ma pebâm gene chai gai di de lei ze kacheu lei. Zaine mina hangchumme bau du ze hereu sang ze hezam di kesang di ze Guwahati Medical Medical College and Hospital, GMCH, reheuki ge teiwang gai de lei ze sa lei. Zaine mina hangchumme pickup van gari ge bamme bau lei ze hezam tewsang ze penui ze du GMCH reheuki ge teiwang gai de lei ze kacheu de lei. Zaine engineering college ge kaketeime leisiname ramme ne GMCH reheuki ge wang ze chige chai dime mina hangsename peireige penui lungge lak sam pau gai zai kenui gai de lei ze cheu. Zaine Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma benai chi GMCH reheuki ge pesuitewme ne lei ze chi gadime peireige ze zai penui kibaume ze penui lungge lakbe zai kenui gaibe sam pei gai de lei ze kacheu lei. Zai GMCH reheuki ge pesuitewme ne sa ze chige kahezamme ze penui changbuibe ria zai penui gu best peipat ze chige teleu ze la lei ze kacheu de lei reheu i lei i leibe pei ze. Zai Sudanese Doctor Syndicate ne sa ze Sudan kedei ge Sudanese Army sipaime benai Paramilitary Rapid Support Force sipaime kakge kakleube pat ze herei ze civil war tewbe gene anui gume civilianme chai chang dibe mina haî tese ze hangriak seruk ze serukme chai chang de lei ze kacheu de lei. Zai chirunne mak ze mina changchum ze haî sena ze hangkai ze katme du hezam de lei ze kacheu de lei. Zaine Sudan kedei gu Health Minister Haitam Mohammad ne sa ze Sudan kedei ge Paramilitary Rapid Support Force sipaime benai Sudan kedei gu sipaime Sudanese Armyme kahereibe gene chuna pe bam bam chum Sudan kedei ge state Khartoum, South zai Central Darfur kacheube bam ge reheu ngga sang ze riâ kesang ze la de lei ze kacheu de lei. Ziemmena kahezam ramme ze teleu ra hangge ze. Zai United Nations World Food Programme ne penui gu Twitter ge raw gai ze Khartoum, Sudan kedei ge kakleube patbe bam ge chuna ketew gesak riâ zai reheu riabe bam ramme ge penui ne tela ze la lei ze du kacheu de lei. Kagene Khartoum kedei ge mina lak mengeume je ai ketew gesak reheu ramme tela ra hangge ze penui je rei ra hangge security nang lei ze sa lei. Zaine Sudan kedei ge pe bam kecham cham ge Paramilitary Rapid Support Force menai Sudanese Army sipaime hereitewbeibe ziegene United Nations World Food Programme zai USA lam gene reheu zai ketew gesak nga ra hangge gut lakbe ziegene USme ne Sudan kedeime je herei ze lokat hangge Paramilitary Rapid Support Force benai Sudanese Armyme je ceasefire kai gai ra hangge kaneu de lei ze kacheu de lei. USA lam gene zai United Nations World Food Programme lam gene ketew gesak zai reheu kenang nangbe ze Sudan kedei ge tewdau langbe ze nga gai ra hangge. Zaine United Nations gu High Commissioner Filippo Grandi ne sa ze United Nations Humanitarian Agencyme ne Sudan kedei ge tewdau langme ketew gesak reheu zai kecham chambe kanangme je nga ra hangge ka ze la lei ze kacheu de lei. Kagene Sudan kedei ge Humanitarian Agency United Nationme ne reheu ketew gesak zai kecham chambe nga ra hangge sipai kena kakge herei ze tew nsau ra hangge nang gu lei ze kacheu de lei. Chizene pa mpui de lei ze United Nations High Commissioner Filippo Grandi ne sa lei. Zaine Zeme ma nsa ngking ze bam leine, haimena Zeme ma nsa ngking loi dezaine video ze like tew gai kam gai ra hangge kiam gai de lei. Zai chirunne mak ze changbuime leina video ze share tew gai ra hang du kiam gai de lei. Aigene namai kepeikeu hezie 30 tingkum 2023 dam mai tingchua kedeirei nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je ta de lei.